Qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. M baadiŋolu, Fatu Network ye kibaaroo janjaŋ i ko denkillaalaa be Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko a too bota Kendeke, Kendeke, Kendeke. I ka a fo miŋ ye ko Tata Dindin Jobaate. Ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a minjiyo dooyaa bii sibitoo. A siyo sanji 56. Niŋ ali lafita n na duŋ ɲiŋ kibaaroo kono ka a dinkandi ali ye, ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV. The locations, the design, the materials used, all the way down to the latest details, are few of many things that we focused on when we envisioned the airport residency. As proud innovators of community estates, the airport residency in Old Yundum, a project by Swami India International, offers unique gated community with 3 and 4 bedroom villas and duplexes. Just 5 minutes away from the Banjul International Airport, luxury, convenience, and accessibility are some of the reasons you should consider this great housing opportunity. With a clubhouse, a playground, access roads, and parking facilities available for your dream home or a valuable investment, you will find all you need at Airport Residency here in Old Yundum. Are you a resident of France or its surrounding countries and still wondering how to send your packages to the Gambia? Or your properties got lost or have delay anytime you send them? French Touch is here to solve your problem. French Touch sends all kinds of goods except what cannot be fit in container. They don't only stop at sending, but they also sell goods like fridge, mattresses, good quality carpets, furniture, and many more. Niŋ i naata bullootiyoraŋo la karoo la, wo fanaŋ kendemaa be jee. Simentoo be jee, a daadiimaa niŋ a kendemaa. Ɲinnu maŋ daŋ ali wo dammaŋ fanaŋ na de. I ka motoo kii aniŋ ka a waafi niŋ daadiimaa fanaŋ na. Ɲiŋ tuma wo tuma i ye sandiroo ke ɲinnu ma, i ka a waafi i ma ko nopal. I maŋ i batandi duni sika la, i ye dookuulaalu soto minnu ye a loŋ ko i soobeeyaata baake. I faŋolu le ka i la bakaasoo samba fo i la laa buŋo kono. French Touch fele sabatiriŋ le Kitti silabaa la kaŋ, Gunjur Brikama Highway. I se i kaccaaɲooyandi noo niŋ ɲiŋ nombaalu la, ali ka miŋ je screen. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and quick update. M baadiŋolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali bee jiyaa la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali la naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ kora maestro la, i ka a fo miŋ ye ko Tata Dindin Jobaate. M be a fo la koteke qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Uncle Tata Dindin, m be duwaa la fo Ala ma, a taa dulaa Ala se wo fisiyandi a bo dulaa ti. Uncle Tata Dindin moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a too bota Gambia bankoo kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. A darajata Gambia bankoo kaŋ kendeke, kendeke, kendeke. Anduŋ a ye Gambia too futandi duniyaa dulaa jamaa le to a ɲaa ɲiimaa kendeke, kendeke, kendeke. The Fatu Network is reporting that Tata Dindin Jobarteh dies at 56. Shocks grips nation over passing of music icon. M baadiŋolu, Fatu Network wo le ye ɲiŋ kibaaroo janjaŋ, i ye a yitandi ko Tata Dindin Jobarteh moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ate le foota niyo la a siyo sanji 56. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo jiijaa kendeke, kendeke, kendeke. Anduŋ bankoo moolu be sunuriŋ Uncle Tata Dindin na ɲiŋ saayaa la. Tata Dindin Jobarteh died late Saturday afternoon at the Brikama Health Care, sending the nation into a state of shock. Tata Dindin Jobarteh, i ye a yitandi ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ate foota a niyo la bii sibitoo la Brikama lepitaanoo to. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la ɲiŋ saayaa de, a ye Gambia bankoo jiijaa kendeke, kendeke, kendeke. Gambia bankoo be sunuriŋ taata dindiŋ na ɲiŋ saayaa la. Report had earlier on Saturday emerged of the Kano singer's passing, but those reports turned out to be untrue as he was still alive. M baadiŋolu, i ye a yitandi ko Uncle taata dindiŋ de, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la saayaa kankulaata nuŋ waati tambita, bari wo keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa hani a jaajee kese kiliŋ a maŋ tara nuŋ wo kono. The singer passed away late on Saturday at Brikama Health Care, where he was receiving medical care. M baadiŋolu, taata dindiŋ Jobaate, i ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ate foota a niyo la sibiti luŋ Brikama lepitaanoo to, biriŋ a be jaata kendeyaa ɲiniŋ kaŋ nuŋ, a be jaararoo ɲiniŋ kaŋ nuŋ Brikama lepitaanoolu to, dookuulaalu miŋ ye a loŋ ko wo le be jee. Gambians have been left devastated by Tata's death and have been taking to social media networks to pay tribute to a man who many say played second fiddle to only Jaliba Kuyateh in playing the kora. M baadiŋolu, i ye a yitandi ko Gambia diŋolu de, jamaŋ labaŋ bantabaa baa to, i ka a fo miŋ ye ko social media, Gambia diŋolu ye jee muta ka Tata Dindiŋ Jobaate kadu a ye ka a la ɲiŋ saayaa ɲiŋ kankulaa. Tata Dindiŋ Jobaate, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo kaŋ moolu ka i buloo coodaa ate la ko moo fulanjaŋo mu ate le ti de, moolu ye a loŋ ko i ka kooraa taamandi, i ka kooraa kosi moolu ye sewo. Ahmed Jite wrote, "This one brought tears. May the most merciful Lord forgive all your shortcomings and grant you the highest place in Jannatul Firdaus." I ko Ahmed Jite de, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye safeeroo ke, a ye a yitandi de, ɲiŋ de a ye ɲaajiyoo le bondi moolu ɲaato. A ko a be duwaa la Ala miŋ ye a loŋ ko ate lemu noorilaa ti, aduŋ semboolu bee be ate le bulu, fo Tata Dindiŋ Jobaate, a la balafaa se laa a kaŋ, a ye a samba dulaa to miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiiɲaa la kendeke, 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 Jannatul Firdaus kono. Yunus Hydara wrote, "Rest in eternal peace, Tata Dinding. Your beautiful songs contributed in enriching my childhood experience, and for that I owe you a debt of gratitude. Rest in heaven." Yunus Hydara, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko philanthropist le mu a ti, aduŋ politician o fanaŋ mu a ti, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fintita social media ka safeeroo ke ɲiŋ kuwo la, ka a yitandi ko Uncle Tata Dindiŋ Jobaate, a la denkiloolu miŋ ye a loŋ ko a ye i bondi kuma ɲummaalu bee kono, karandiroolu bee kono, ate Yunus Hydara de, ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu ye a maakoyi a la dindiŋyaa kono kendeke, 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 fo bii a keta Yunus Hydara ti. A ko wo to, Tata Dindiŋ Jobaate moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a la juloo le be ate Yunus Hydara la. A ko a be duwaa la fo Ala maa a la saasoo arijanna kallankewo la. Seni Marena wrote, "One of Gambia's most sought after Manding star and Kora king, Tata Dinding Jobarteh, has finally passed on few hours after widespread rumors of his death. He will be credited for revolutionizing Manding music with his famous hit song, Kano. May Allah reward him peace in Jannah. Amin." M baadiŋolu, Seni Marena, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye a daa ke moolu kono miŋ ye a loŋ ko i duwaata Tata Dindiŋ Jobaate fo Ala maa a la saasoo arijanna kallankewo la. A ko Tata Dindiŋ na saayaa kankulaata kendeke, kendeke, kendeke. Bari a naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a loota, a naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sotota. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye muŋ ne mu ali la miiroo ti ɲiŋ kuwo kono. Uncle Tata Dindiŋ Jobaate, ate le fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye dankuŋ Mansa Tallaa la bii sibitoo, m be ɲiŋ bii tiloo miŋ kono teŋ, Brikama la lepitaanoo to. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a miŋ-jiyo dooyaa. Ali bee comment, ali ye duwaa Tata Dindiŋ Jobaate fo Ala maa a la saasoo arijanna kallankewo la. A taata le de, saayiŋ a be suulariŋ muŋ na doroŋ, wo le mu n na duwaa kendoolu ti. This is all I have for you today. This is Active TV Update.